Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini teman-teman, kita ada CPU all in one ya. CPU all in one ini mau RAM-nya dijadikan 8 GB. Ini CPU ini merek HP ya, ini dalam banknya merek HP. CPU all in one ini seperti ini sudah pernah saya buat video sebelumnya. Waktu itu bongkar ganti SSD, hadisnya diganti SSD, dan ini datang lagi dengan tipe yang sama ya, itu mau RAM-nya dijadiin 8 GB tapi single channel saja. Jadi kalau di dalam ini ada RAM 4 GB, mau dicopot diganti 8 GB. Oke, kita lihat dulu serinya, kita lihat sama-sama. Saya juga sudah agak lupa serinya ini, kelihatan atau tidak itu. Ini ya, TPC Q028. Oke, TPC Q028. Jadi untuk ngebongkar ini hanya apa ya namanya ya, congkel pinggiran ini saja, seperti ini dicongkel semua. Kemudian kalau ada plastik segel di ujungnya, ada ini plastik segel seperti ini. Ini nanti dirobek saja ya, tidak masalah. Oke, tapi sebelum dicongkel ini nanti ini ada kakinya nih, baut kakinya ini dilepas, nanti di dalam itu ada baut satu lagi. Oke, langsung saja kita eksekusi ya, ini sambil saya pegang. Oke, ini sudah terlepas. Oke, nah di dalam sini ini ada satu baut lagi, kita lepas juga coba. Dia beda obengnya ternyata ya. Ini tidak ada obeng. Oke ya, ini sudah lepas juga. Oke, sekarang kita mau buka pinggir-pinggirannya seperti ini. Pinggirannya ini biasa menggunakan pembuka casing seperti ini. Kalau susah boleh pakai cutter, kalau susah pakai obeng minus ya. Ini belum pernah dibongkar, masih ada segel di ujung tadi. Jadi ini saya tidurkan saja ya, semoga kelihatan di videonya. Oh ya teman-teman, jadi sebelum ngebongkar seperti ini, saya sarankan untuk dinyalakan dulu. Dinyalakan itu kita mau ngeliat kondisi LCD-nya. LCD-nya ini kan lumayan rapuh ya, seri all in one ini. Jadi kalau ngebongkar itu, kalau datang LCD-nya bagus, pulang juga LCD-nya harus bagus ya, jangan sampai rusak. Barang orang tidak boleh rusak ya. Tapi kalau ada kejadian itu yang juga pernah rusak, jadi malah apes ya. Nah, ini apalagi khususnya yang tipe-tipe baru nih, itu sepertinya LCD-nya lumayan tipis atau lebih mengerikan dibanding seri ini. Ini pakainya Core i3 Gen 7, tipe agak lama ya. Jadi insya Allah masih aman yang seri-seri seperti ini kalau dibongkar, tapi yang baru-baru agak ngeri. Oke, langsung saja ya. Kalau tidak bisa pakai ini, dan saya selalu menyiapkan cutter. Cutter saya ada ini terisnya. Cutter sudah agak karat-karat. Oke, saya pakai ini dulu coba. Oh ya, jangan lupa dialasin ya. Ini saya alasin nih. Alasin apa yang lembut.
nggak susah, jadi saya mau pakai cutter dulu. Pakai obeng minus lebih mudah, tapi hati-hati jangan banyak lecet, tidak enak dilihat kalau banyak lecet. Saya tegakkan lagi. Oke, udah bunyi krek krek krek, sudah enak. Oke teman-teman, sekarang kita lihat dalamnya itu ya, kita intip saja ya. Ini RAM-nya, kemudian ada slot kosong. Semoga kelihatan ya. Ini RAM-nya ada slot kosong. Kalau bongkarnya kurang jelas, lihat di video saya yang sebelumnya ya. Sebelumnya saya ganti harddisk ini, harddisk yang ini. Nah, tapi sekarang ini saya ganti RAM. Prinsip bongkarnya sama saja sih. Jadi karena RAM-nya ini mau jadiin single, jadi saya harus siapkan dulu RAM yang 8 GB. Jadi ini saya copot dulu ya, yang ini. Oke. Ini RAM-nya 2400 ternyata T ya, saya punya atau tidak. Sepertinya sih saya punyanya itu yang 3200. Kalau tidak ada ya kita coba saja 3200. Kalau tidak
apa namanya, cocok. Coba yang 266 saya punya 266 dan 3200. Oke, saya coba dulu yang 266. Bisa atau tidak ini ya, saya coba nih yang ini. Itu yang 266. Tadinya kan ini ya, ini yang atas 266, yang bawah 2400. Kita coba, nanti kita nyalakan. Saya pasangkan di slot yang sama, di slot bawah, karena slot bawah ini slot yang sudah pasti normal. Oke, saya tes dulu. Saya tes pakai power supply, tapi kalaupun tidak punya bisa pakai charger laptop HP biasa ya, 19 volt 3, sekian ampere, karena yang tadi tidak dibawakan chargernya. Oke, sekarang saya coba nyalakan dulu, nyala atau tidak, nampil atau tidak ya. Power supply belum. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Kedengaran ya. Oke, langsung saya copot saja, sepertinya tidak cocok. Langsung bunyi tutut. Oke, kita cari yang lain. RAM-nya itu langsung tidak cocok dianya. Kalau harus 2400, nanti terpaksa saya cari copotan. Sepertinya sih ada saya copotan ya. Ini saya cek lagi 266 lagi, saya ganti lagi. Kita tes lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Udah nyala. Tunggu dulu. Oke teman-teman, alhamdulillah nampil ya. Aduh, tadi keyboard error, sorry. Ya, saya belum colok keyboard, belum colok mouse. Bentar, saya ambilkan dulu keyboard dan mouse saya. Ini dia, masih ada di situ. Ngehang atau tidak ngehang belum tahu ya. Ini ada bekas lecet apa namanya, LCD ya. Tapi dari awal memang itu sudah lecet ya, sebelum dibuka ini sudah ada lecet. Seperti apa ini, garukan seperti apa. Oke, masih di logo saja. Apa masih di logo?
bukannya masuk ke tampilan ya. Untung tadi sebelumnya sudah saya ngupdate sistem. Yang tadi memang Windowsnya kondisi mau update kan, saya nyalakan tapi ada passwordnya. Tidak saya jadi tidak bisa masuk ke desktop, hanya aja tampilan di depan tuh seperti tampilan wallpaper itu ya. Nanti kita sama-sama lihat wallpaper pemandangan itu. Nah kemudian saya shutdown kan, waktu mau saya shutdown tuh ada tulisannya update dan shutdown atau restart dan shutdown atau shutdown saja atau restart saja itu. Jadi saya pikir ini laptopnya ini memang sedang update tadi awalnya waktu dibawa ke sini tuh. Update Windowsnya sepertinya ini update. Ya cuman karena saya tidak bisa masuk ke desktop tadi dan saya juga tidak tanya ya sama yang punya. Jadi saya biarkan saja karena saya tidak minta password ya. Lagian juga ini sudah jam 1 malam, mau minta password kan tidak mungkin ya. Dan ini mau diambil besok pagi ya. Jadi saya langsung saja ke tujuan, yaitu ganti RAM saja. Yang lainnya tidak usah di otak-atik. Oke, ini sudah ada ya. Itu tuh RAM-nya. Tadi ya. Jadi ini tambah RAM-nya ini sudah berhasil teman-teman ya. Sudah berhasil tambah RAM karena RAM-nya sudah jadi 8 GB. Cuman ini kan belum masuk nih ke ke desktop ya, ke layarnya. Kita tungguin dulu saja ya sampai masuk. Untuk RAM-nya tadi barusan sekilas ya bisa dilihat sendiri sebenarnya. Kalau RAM-nya sudah nambah, tapi dia belum mau masuk ke desktop. Tunggu saja, masih ada update apa ya. Tadi sepertinya dia tuh update-nya malah BIOS ya, barusan tadi itu. Tapi coba saja lah kita cek. Kita tunggu saja. Semoga nanti masuk ke ke wallpapernya. Ditunggu. Oke. Ngupdate di Windowsnya 30% tulisannya. Tuh kelihatan tidak? 35 nih. Ini malah ngupdate nih. Tuh 63, 72, 80. Oke, semoga update-nya ini sempurna, selesai ya. Artinya dia nanti bisa masuk ke desktop. Jangan sampai blue screen. Kalau blue screen otomatis nanti harus diinstal ulang. Dan harus menyelamatkan data dulu kalau datanya ada di drive C ya. Oh ya, untuk masalah penyelamatan data kemarin saya baru lihat di Facebook ya, di forum komputer ada yang posting untuk nge-backup data 5.000 per giga. Jadi kalau nge-backup data itu ada harganya, yaitu sesuai dengan SOP toko masing-masing ya. Jadi ada yang kena biaya, ada yang biayanya per paket, misalnya backup seluruh data 100.000 atau 50.000, ada yang dihitung per giga seperti itu. Sedangkan di kami di Labim itu tidak ada biaya ya. Sudah tera-teraan kami backup, tidak pernah minta biaya. Oke teman-teman, jadi ini tampilannya ya.
Tampilannya pun sudah bagus ya, sudah bagus. Dan apa namanya ini, tidak ada masalah LCD di sini. Seperti awalnya saya terima barang, sekarang pulangnya juga sama, tidak ada retak, tidak ada apalah pokoknya ya. Mungkin di kamera kurang kelihatan, tapi kalau di depan saya persis ini kelihatan. Dan untuk yang RAM tadi dia sudah kan nambah tadi ada tulisannya di atas ini sudah nambah. Nah, jadi ini saya mau shutdown dulu sebentar, saya siapkan mouse saja. Oke, mouse-nya sudah saya colokkan dan saya mau klik. Nah, itu kan ada password ya. Nah, passwordnya tidak tahu dan tidak minta, jadi nanti langsung saya shutdown saja di sini. Klik shutdown. Oke, nanti saya itu tuh. Nah, ini ada garis-garis ya, dari awal memang juga sudah ada garis-garis. Nah, jadi teman-teman kalau mau ngerjakan yang all-in-one ini, saya ulangin lagi, saya sarankan untuk awal tuh dinyalakan dulu. Kita mau lihat kondisi LCD-nya seperti apa ya. Jangan sampai nanti ada apa namanya ya, kejadian-kejadian atau kesalahan-kesalahan yang tidak kita perbuat, tapi kita yang disalahkan. Oke, jadi ini saya mau, tadi kan yang saya nambah 8 GB itu sudah kelihatan ya tulisan di sini ya, walau sekilas. Jadi ini tidak akan saya lihatkan lagi, tapi akan langsung saya tutup. Tutupnya mudah, tinggal ditekan saja asal posisi sudah pas, sudah rata ya. Tekan saja sampai krek. RAM-nya tadi lupa saya segel, jadi nanti saya akan segel di tempat dia awal ya, yang di sini nih. Tadi ada segelnya, saya robek ya karena mau apa tadi? Ya, mau ngebongkar. Nah, nanti saya segel ulang pakai segel toko. Sekarang kita pasang. Jangan lupa ya, tadi ada baut tadi. Baut kecil tadi jangan lupa. Kita cari ada magnetnya. Kita cari dulu mana obeng saya ini, ada magnetnya kemana ini. Ya, yang di dalam sini dipasang duluan. Ini teman-teman ya, di dalam sini saya tegakkan ya. Oke, sudah saya pasang. Sekarang masang kakinya saja. Oke, kakinya dipasang. Kemudian diobeng lagi.
kencang. Oke teman-teman, sudah. Nah, kita coba nyalakan sekali lagi. Saya tidak colok keyboard ya, saya colok mouse saja. Karena saya tidak ada rencana masuk BIOS. Kalau masuk BIOS ya saya colok apa tadi keyboard. Nih coba kita lihat nanti di sini ada tidak tulisan RAM 8 GB nya. Oke, semoga ada ya. Nah itu tuh 8192 DDR4. Oke, jadi itu RAM-nya sudah bertambah ya, sudah bertambah, jadi pemasangannya benar dan normal. Inilah tampilannya seperti ini. Nih ya, LCD-nya tetap bagus, tidak ada garis dan lain-lain. Untuk kalau masalah LCD-nya ada panu tidak kelihatan ya, karena wallpapernya seperti ini. Nah, jadi kalau saya ulangi lagi, kalau all-in-one itu sebelum dibongkar dicek dulu ya, LCD-nya dicek dulu. Oke, langsung saya shutdown saja. Oke, nah saya shutdown. Jadi begini saja teman-teman cara untuk upgrade RAM-nya. Jadi di dalam itu masih ada satu slot kosong. Jadi kalau teman-teman mau upgrade masih bisa. Ya, jadi saya ulangin dulu. Ini awalnya RAM-nya 4 GB single channel. Terus masih ada slot 01. Jadi kalau mau di-upgrade silahkan diisi slot kosong tersebut, tapi yang punya saya kebetulan diganti saja ya. Jadi saya ganti, tetap ada slot 01 yang masih bisa ditambah RAM. Kemudian harddisknya bisa diganti SSD SATA. Untuk soket NVMe tidak saya perhatikan juga ya. Ini Core i3 Gen 7. Gen 7 itu ada yang sudah pakai, ada yang belum. Ya, jadi ini NVMe atau M2 belum, tidak saya perhatikan tadi. Mungkin di video saya yang satunya itu ada saya bongkar habis. Saya tidak ingat ya ada atau tidak. Nanti mungkin bisa dilihat itu video yang satunya yang saya ganti SSD. Yang jelas yang bisa di-upgrade SSD tadi ya, sama RAM. Oke, itu saja teman-teman, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.